Ҡайҙа ҡуйҙым һуң мин уны, ә? Арыҫлан, һин минең фотоальбомды күрмәнеңме? Юҡ. Төш унан, нишләп ултыраһың? Һалҡын тейҙерәһең бит, ә? Былай ҙа ике аҙна өйҙә ултырҙың. Һинең өсөн кем уҡыр? Ҡайҙа ҡуйҙым һуң мин уны, ә? Һин һәрваҡыт берәй нәмәңде юғалтаһың. Оләсәйеңә ярҙам итер инең, исмаһам. Минең үҙ эшем бар. Аһ, үҙ эше бар уның, ә? Ҡайҙа ғына ҡуйҙым һуң? Һаман ултыра бит әле. Эй, ҡулҡайҙарың алтын икән, бәпекәйем, ҡара әле, нимә төшөрөп ҡуйған. Эй, бына бит, хәҙер бөтә нәмә лә бар шул. Беҙ үҫкәндә генә бер нимә лә юҡ ине. Ҡурсаҡты ла эсенә бысҡы табы тултырып эшләйҙәр ине. Тиҙҙән тыуған көнөң етә, бәпекәйем. Әсәйең менән икәүләп һиңә ниндәйерәк бүләк алырға? Уйлашырбыҙ әле беҙ. Ә был выжигательде миңә Азат ағай һатып алып бирҙе. Шулаймы? Ярай, балам. Мин кискелеккә кибеттән тәмле-тәмле булка алып ҡайтайым. Аһа. Һин бит беҙҙең бер генәбеҙ. Бер генәбеҙ бит һин беҙҙең. О, күрше, һаумыһығыҙ? Эй, һаумы, һаумы, күрше. Хәлдәрегеҙ нисек? Аллаға шөкөр, Аллаға шөкөр. Арыҡ. Ҡара әле, тағы ла ҡатҡан икмәкте килтергәндәр бит, ә? Һуң нишләп шулай итәләр икән ул? Бөтә ҡала буйынса яңы бешкәнде тараталар. Ә беҙгә булһа ҡаты ҡотоно килтерәләр. Ә мин уларҙы ҡайнар кәстрүл боҫо өҫтөндә тотоп алам. Йомшарып, тәмләнеп, ҡабарып китәләр, яңы бешкән кеүек булалар. Ейәнем Арыҫлан шуларҙы ярата. Ә мин ейәнемде ни, ашата алмай йонсойом. Килен менән улым тултырып шаҡы-шоҡо конфет алып ҡайталар ҙа. Малай конфеттән башҡа бүтән бер нәмә лә ашамай. Туҡмасын да, бәрәңгеһен дә. Эй, әйткәндәй, Азат ҡабул итә микән? Балалар белешеп сыға әле тигәндәр ине. Ейәнемдең сколиоз ахырыһы. Азат командировкала бит әле ул. Ҡайтҡас әйтермен. Ярай, рәхмәт. Ярай, һау булып тороғоҙ. Һау бул. Әсәйем фотоальбомын эҙләй. Миңә уңайһыҙ. Урынына һалам. Альбомда ғына бар эш булһа икән дә. Бер аҙнанан Арыҫландың тыуған көнө. Тыуған көнө. Әйҙә әйтәйек бергәләп. Улайһа һин иртәгә кисен беҙгә кил. Бергәләшеп әйтербеҙ. Бергәләшеп. Мин эштән тура киләм һәм әйтербеҙ. Егет ошо 3 бөртөк йөндө көйҙөрә. Шул саҡ ҡусҡар башы тәгәрәп килеп төшә. Батыр һуңғы дошманын юҡ итә, батша ҡыҙына әйләнә, тик сит илдә ҡалмай, кәләше менән үҙ өйөнә ҡайта. Әле булһа, шул өйҙәрендә рәхәтләнеп йәшәп яталар. Бына, улым, үҫкәс һин дә шулай батыр булырһың, яраймы? Өләсәй, хәҙерге ваҡытта ундай батыр булып булмай. Нишләп булмаһын ти, ә? Яҡшы күңелле, игелекле, изгелекле булһаң, кешеләргә һәр ваҡыт файҙа эшләһәң, бына шул инде ул батырлыҡ. Азат ағай һымаҡмы? Эйе. Ике. Эйе. 2 5 20. Әһә. Ой. 10. Бында ҡабатлауын нөктә менән ҡуйма. Бына ошолай эшләйек. Ә бына быныһын инде яңы юлдан башлайыҡ. Әминә? Бына шифонерҙан табып алдым. Әйберҙәр аҫтында ята. Нишләп унда илтеп ҡуйғанмын? Үҙем дә аптырайым. Магазинға барғайным. Ғәлим Закировичты осраттым. Күрше подъезда йәшәй. Тиргәшә, һаман тиргәй, киленен дә тиргәй, улын да тиргәй. Тиргәп кешене төҙәтеп буламы ни инде? Ғөмүмән, ниңә тиргәшеп йәшәргә инде ҡыҫҡа ғына ғүмер эсендә? Әйтерһең дә был донъяға мәңгелеккә килгәнбеҙ. Бында Азат менән һин, ниндәй матурҙар, студенттар, Азат менән һин. Һин минең яҡҡа тартҡанһың шулай ҙа. Азат бына атайыңа тартҡан. Эйе, һинең кеүек үк оялсанмын, эйеме? Оялсан уҡ тип әйтеп булмай инде һине. Бына бит ниндәй ҡыҫҡа ғына күлдәк менән баҫып тораһың, ә? Һин тектең. Бында беҙ циркка барғайныҡ, дүртәүләп. Ҡулыңдағы шарың үҙеңдән ҙурыраҡ. Бына тағы килдем яныңа, улым, Азатым. Һин тыуған саҡта ла ошолай ҡарҙар яуа ине. Һин кескәй генә, бөтөнләй иламаның, мыжыманың. Барыһы ла һоҡлана ине һинең тыныслығыңа. Ә тормошта илап та, ҡысҡырып та, ярһыуыңды сығарып та алырға кәрәк булған шул. Ә һин барыһын да йөрәгеңә йыйҙың. Шуға ла түҙмәне инде ул. Йә ярай, мин ҡайтайым инде, балам. Һинең үлемеңде Әминә йәшергән була, балаҡайым. Әсә йөрәге һиҙмәйме ни инде?